Provizoriamente, polísia bandu komunidade sira terrenu motór ka karreta iha área Tasi Tolu, hodi fó espasu ba servisu konstrusaun bele la'o ho di'ak liga ho vizita Amu Papa mai Timor-Leste, ne'ebé sei hala'o misa pontifikál iha área refere. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Agostu tinan ne'e. Komandante Orlando hatete, provizoriamente Tasi Tolu labele utiliza ba terrenu motór no karreta lai, tanba daudaun ne'e servisu konstrusaun la'o hela, hodi hein vizita Sua Santidade mai Timor-Leste. Terrenu motór ka karreta iha fatin ne'ebá ne'e la'ós agora, ita bandu tiha ona iha fulan kotuk bá. Fulan kotuk bá ne'e ha'u fó ona orden ba tránzitu, tuur iha ne'ebá para atu provizoriamente labele terrenu karreta motór iha ne'ebá tanba ita-nia maluk sira halo hela servisu, halo hela konstrusaun iha ne'ebá para to'o nia tempu ne'e tenke termina remata. Tanba ne'e maka la iha terrenu karreta motór iha fatin ne'ebá para impede fali be konstrusaun ka ema nia servisu iha Tasi Tolu. Tanba Tasi Tolu ita husik livre, asegura di'ak para ema halo servisu ne'e tenke to'o tempu, tanba tempu besik ona tenke remata obra ne'e, tenke remata para atu nune'e buat hotu-hotu bele la'o ho di'ak. Ne'e la kumpre, ne'ebé husi tránzitu bele prega multa ba sira. Tanba sira dezobediénsia ba iha ita-nia orden. No bainhira komunidade sira la kumpre, maka tránzitu sei fó multa ba sira tanba dezobediénsia ba orden. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.